Hér ferðasaga mín Cape Wrath Trail gönguleiðina sem liggur hálendi vesturhluta Skotlands. Gönguleið sem ómerkt, óstikuð og talin ein af erfiðustu og afskekktustu gönguleiðum Bretlands eyja. Gönguleiðin, þegar hún farin frá suðri til norðurs eins og ég gerði, liggur frá vesturströnd sjávarlónsins Loch Linne, nærri bænum Fort William, til höfðans sem gönguleiðin dregur nafn sitt af, það Cape Wrath, sem norðvestasti höfði meginlands Skotlands. Seinna í þessari ferðasögu minni á ég eftir að útskýra merkingu orðsins Wrath og tengsl þess við norræna víkinga. Eitt af því sem einkennir þessa gönguleið að hún ekki bundin við ákveðna slóð frá upphafi til enda. Þess í stað hægt að velja úr fjölda mismunandi leiða, allt eftir persónulegum áherslum, veðri og aðstæðum. Gönguleiðin krefst bæði líkamlegs og andlegs úthals. Samkvæmt þeim upplýsingum sem ég fann á veraldarvefnum lengd hennar 320 til 400 kílómetrar, allt eftir leiðarvali, og uppsöfnuð hækkun getur numið 12.000 metrum. Einnig getur veðrið verið óútreiknanlegt, búast má við rigningu, roki og jafnvel frosti. Margar ár óbrúaðar og geta suma þeirra orðið illvaðfærar eða ófærar með öllu í vatnavöxtum. Þó oft sé hægt að fylgja misgóðum dýraslóðum, gönguslóðum og vegslóðum einnig víða engir slóðar og þá sérstaklega þar sem hin fjölmörgu mýrlendis svæði með djúpum og varasömum leðjupyttum eru. Ég fór mína göngu í apríl og þurfti því ekki að óttast mýbit, en þurfti þó ávallt að hafa varan á mér gagnvart skógarmítlum sem meira en nóg af á þessum slóðum og geta borið með sér Lyme sjúkdóminn. Verðlaun gönguleiðarinnar felast meðal annars í kyrrðinni sem ríkir á afskekktum svæðum, kyrrð sem aðeins rofin af fuglasöng og öðrum dýrahljóðum, vindinum, regninu og nið áa og lækja. Mögnuðu landslægi hárra fjalla með bröttum hlíðum sem sumstaðar ganga í sjó fram, stórum og smáum stöðuvötnum, víðáttumiklum heiðum, grösugum dölum, skóglendi og fjölbreyttum plöntum. Dýralífi eins og til dæmis hjörtum sem nokkuð var og áttu það til að stangast á, litlum snákum, ekki alvarlega eitruðum þó eða árásargjörnum, fullvöxnum froskum og halakörtum, skordýrum, fuglum og þar á meðal jafnvel örnum. Og að lokum, en þó ekki síst, samskiptum við áhugavert og gott fólk sem maður hittir á gönguleið sem þessari. Ég hóf mína Cape Wrath Trail göngu klukkan 6 síðdegis fimmtudaginn 10. apríl og lauk henni 2 vikum seinna klukkan 6:30 fimmtudaginn 24. apríl. Daginn eftir þurfti ég svo að ganga 20 kílómetra til næsta bæjar til þess að komast í áætlunarrútu áleiðis til Glasgow. Í allt var þessi 16 daga ganga 403 kílómetrar og uppsöfnuð hækkun var 12.000 metrar. Læt ég nú þessu stutta yfirliti lokið og hef ferðasöguna sjálfa. Í þessum hluta ætla ég að segja frá fyrstu 4 dögum gönguferðarinnar. Klukkan hér að verða 9:05. Það föstudags morgun 11. apríl og ég staddur á því sem ég kýs að kalla páskaleiðangurinn 2025. Það Cape Wrath Trail í Skotlandi og ég staddur hér í Conaglen, Conadalnum og byrjaði að labba í morgun 8:30 eða rétt fyrir 8:30, 5,5 kílómetrar að baki. Þetta búið að vera þægileg gönguleið það sem af degi, að það bara fylgt hér eftir vegslóða
köllum þetta bara einfaldan sveitaveg. En já, ég ætla að sitjast hérna niður og fá mér smá hnetublöndu, 100 grömm af henni og fá mér smá vatnssopa. Það er ágætt að tylla sér svona af og til og aðeins teygja úr sér, horfa á og njóta. Ég hóf gönguna í gær, seint í gær klukkan 6, en það var fallegt veður og mér fannst ágætt bara að komast aðeins af stað, þó ég færi ekki mikið meir en 11 kílómetra, en það er þá minnstakosti 11 kílómetrar sem ég þarf ekki að ganga í dag. En hér kemur aðeins frá gærdeginum. Sú ljósmynd sem hér má sjá tók ég klukkan 9:30 fimmtudagskvöldið 10. apríl í dalnum Konaglen að loknum löngum degi sem hófst upp á klukkan 3 nóttina þegar ég fór á fætur til þess að halda út á Keflavíkurflugvöll. Mín beið morgunflug til Glasgow og þar var lent klukkan 11 að staðartíma. 2 tímum síðar tók ég áætlun á rútu frá flugvellinum til bæjarins Fort William og þangað kom ég klukkan 4 daginn. Ég hafði gaman af því að leið rútunnar lá að hluta meðfram eða nokkuð nærri West Highland Way gönguleiðinni sem ég gekk í byrjun júní síðasta sumar. Það voru því nokkrir staðir sem komu mér kunnulega fyrir sjónir. Hér sýni ég á korti leiðina sem ég fór með rútunni frá Glasgow flugvelli til Fort William. Mitt fyrsta verk þegar til Fort William var komið var að fara í eina af útivistarbúðum bæjarins og kaupa gas fyrir prímusinn. Síðan átti ég stutt erindi á pósthúsið til þess að senda bakpokaferðahlífina aftur heim. Þar með var öllum erindum í Fort William lokið, svo ég tók leigubíl að Koran-ferjunni yfir Loch Linne. Leiðin þangað er aðeins 14 kílómetrar og því fljót farin. Það vildi síðan svo vel til að ferjan var að leggja af stað þegar leigubíllinn kom með mig að ferjustæðinu. Biðin var því stutt og ég gat fljótlega gengið borð í ferjuna sem hélt síðan af stað yfir Loch Linne. Líklega er það þó svo að flest hefja gönguna með því að taka ferjuna yfir Loch Linne sem fer frá Fort William. Ástæðu þess að ég valdi að taka Koran-ferjuna voru þær að Fort William-ferjan hættir að ganga eftir klukkan 5 sem gaf mér takmarkaðan tíma og með því að taka Koran-ferjuna sparaði ég mér 4 kílómetra af malbiksgöngu eða göngu meðfram akvegi. Klukkan var farin að nálgast kvöldið, dagurinn búinn að vera langur og ég þurfti að komast aðeins inn í dalinn Konaglen til þess að geta fundið mér tjaldstað. Og hér sýni ég á korti hvar leið Koran-ferjunar liggur yfir Loch Linne, hvar leið Fort William ferjan fer, gönguleiðina þennan fyrsta dag göngunar og hvar ég tjaldaði í dalnum Konaglen. En já, þegar yfir á vesturbakka Loch Linne var komið eftir stutta siglingu, þurfti ég aðeins að hagræða nokkrum hlutum í bakpokanum áður en ég hóf gönguna klukkan 6. Fyrstu 7 kílómetrar göngu leiðarinnar voru meðfram frekar mjóum malbikuðum vegi, en sem betur fer var gott gras meðfram honum sem ég gat gengið á og umferðin var ekki mjög mikil. Mér fannst gaman að ganga meðfram Loch Linne enda margt skemmtilegt að sjá og ég í góðu skapi yfir að vera komin af stað. Ég hafði gert ráð fyrir að hefja gönguna næsta dag, það er föstudaginn 11. apríl, en þar sem flugið og rútan stóðust bæði vel áætlun, auk þess sem veðrið var eins fallegt og það var, ákvað ég að gefa hótelgistinguna sem ég átti pantaða í Fort William upp á bátinn
og hefja gönguna sama dag og ég kom til Skotlands. Hér er klukkan 20 mínútur í 8 og ég kominn að dalnum Conaglen. Drónin er komin á loft og hér er horft til vesturs inn eftir dalnum sem liggur til hægri á myndbandinu. Hér er ég búinn að snúa drónanum til norðausturs og horfi yfir Loch Lynne. Fjallið fjærst til vinstri er Ben Nevis, hæsta fjall Bretlands eyja. Ég hafði ekki gengið lengi inn dalinn þegar nokkur hjartadýr urðu á leið minni. Falleg dýr sem gaman er að fylgjast með. Ég var síðan svo heppinn að sjá meira af þeim næstu dagana. Hér er sól farið að halla og mig farið að syfja eftir langan dag. Klukkan var að verða 9 og 11 kílómetrar að baki þegar ég fann ágætan stað til þess að setja upp tjaldið. Síðan fékk ég mér að borða og var sofnaður svefni hins sæla göngumanns upp úr klukkan 10. Hér er föstudagsmorgun 11. apríl runnin upp, klukkan 15 mínútur í 7 og ég að skríða á fætur eftir góðan svefn á skoskri grundu. Að loknum morgumat var fátt annað eftir að gera en að taka saman tjaldið, koma öllu fyrir í bakpokanum og halda inn í daginn. Framundan var 25 kílómetra ganga. En áður en ég held lengra ætla ég að fara stuttlega yfir landakort af gönguleið dagsins. Fyrstu 10 kílómetrarnir voru eftir dalnum Conaglen, síðan lá leiðin yfir fjallaskarðið Bílak Altná Krúasie. Þegar yfir það var komið var stefnan sett á þorpið Glenfinnan, þar sem meðal annars má sjá hina svokölluðu Harry Potter lestarbrú. Kem betur að henni síðar. Lokaáfangi dagsins lá síðan inn dalinn Glenfinnan, þar sem ég átti eftir að tjalda við skálan Corryhully Bothy. Gangan inn eftir dalnum Conaglen var létt þar sem ekki var mikla hækkun að ræða, auk þess sem gönguleiðin liggur eftir ágætum vegi. Mér fannst fallegt að ganga eftir dalnum. Sérstaklega var ég skotin í árbakkatrjánum. Ég veit ekki alveg hvers vegna eða hvað veldur, en mér finnst eitthvað sérstaklega heillandi við tré sem standa alveg við eða ná út í ár. Einn skáli, eða Bothy, er á gönguleiðinni eftir dalnum Conaglen. Sá skáli er þó í einkaeigu og stendur göngufólki ekki til boða. Dýralífið þennan dag var ekki alveg eins fjölbreytt og deginum áður. Það var helst að hópur hrafna sem flaug í fjarska yfir fjallshlíðum vekti athygli mína, enda hrafninn fallegur og velgefinn fugl sem ávallt er gaman að fylgjast með. Og svo var líka aðeins fuglatíst eins og hér má heyra. Í þessa göngu tók ég með mér vatnssíu sem passar upp á að engin óværa slæðist með í drykkjarvatnið. Ég var samviskusamur í notkun hennar og það var aðeins í hæstu fjallalækjum og ám þar sem ég var nokkuð viss að engin búfénaður væri á ferðinni þar sem ég drakk vatnið ósíað. Eins og hér má sjá, þá er þessi vatnssíun ágætis æfing í þolinmæði. En það er nú betra að það renni hægt í vatnsflöskuna en hratt niður afturendan. Hér er ég kominn nokkuð innarlega í dalinn Conaglen og styttist í að leiðin fara að liggja upp og yfir fjallaskarðið Bílak Altná Krúasie. Og leiðin upp það og yfir gekk síðan vel fyrir sig, enda hægt að fylgja ágætum göngustíg í frekar aflíðandi halla og mesta hæð var aðeins 390 metrar. Það er gott að setjast niður á stein, horfa, slappa af og njóta og jafnvel tala aðeins við upptökuvélina.
Þá klukkan korter í 1 og rétt að fara að setjast niður og fá sér smá í gogginn. Það verður reynda bara öflugt súkkulaðistykki akkurat núna að það ekkert ýkja langt í að ég komist niður í Glenfinnan og þar ætti ég að geta keypt eitthvað að borða. Þannig ég ætla að spara hérna þurrmatinn sem var hugsaður sem svona hádegismatur fyrir daginn í dag og aðtög hvað ég fæ hérna í einhverju búlunni eftir nokkra kílómetra. En já, ég komin hérna upp og langleiðina yfir skarðið úr dalnum, síðan aftur yfir hérna í Glenfinnan. Ljómandi góður stígur bara búin að vera, vissulega einhver drulla og bleita svona inn á milli, en að mestu bara góður stígur. Veðrið líka búið að vera ljómandi fínt, það aðeins svona blásið en ekkert ýkja mikið, það verið smá svalt sem bara þægilegt. En já, nú það bara súkkulaðistykkið, vatnssopi og allir maður leyfir sín ekki bara drónanum líka aðeins að fara á loft. Það nú ástæðulaust að vera að bera hann með sér en maður síðan ekki að nota hann. Og hér drónin komin á loft. Sjá má gönguleiðina framundan og fyrir miðju dalurinn Glenfinnan sem leið mín átti eftir að liggja Það sést ekki í þorpið Glenfinnan en það til vinstri handan við fjallið sem liggur næst. Hér ég komin niður fjallaskarðið og farin að nálgast Glenfinnan. Ég gerði reyndar þau mistök að beygja ekki af veginum á réttum stað og gekk 300 metrum lengra eftir honum en ég átt að gera. Hér ég komin á réttan stíg og að göngubrú yfir Gallopfljót sem reist var á þessu ári í stað mjög illa farinnar brúar sem hrundi í fyrra. Þegar ég kom til Glenfinnan byrjaði ég á því að skoða Glenfinnan minnisvarðan Jakob Bíta uppreisnina árið 1745. Minnisvarðinn var reistur árið 1815, súlan 18 metra há og á toppi hennar stendur 3,5 metra stytta af ónefndum skoskum hálending úr uppreisnar liði prins Charles Edward Stuart eða Bonnie Prince Charlie eins og hann oft nefndur. Eftir að hafa skoðað minnisvarðan ætlaði ég að fara og fá mér eitthvað næringaríkt að borða, en því miður var þá búið að loka veitinga eða skyndibita staðnum sem stendur við gönguleiðina og því ekkert annað í boði en vel sigrað sætabrauð, sem var reyndar alveg ljómandi gott, sérstaklega kremið ofan á því, en ekki alveg eins næringaríkt og ég hefði helst kosið. Eftir hálftíma afslappandi stopp hélt ég sigurnærður göngunni áfram. Hér ég komin að Glenfinnan Viaduct eða Glenfinnan járnbrautar lestarbrúnni eða Harry Potter brúnni eins og hún einnig þekkt í dag. En í kvikmyndunum galdrastrákin með ennisörið Hogwarts hraðlestin látin fara eftir brúnni. Þessi járnbrautar lestarbrú var reist á árunum 1897 til 1901. Hún 381 metri að lengd og 30 metra há. Ég var ekki svo heppinn að mugga gufulestin sem gengur eftir henni væri á ferðinni á sama tíma og ég, en það aldrei að vita nema ég nái því í Skotlandsferð næsta páskafrís. Frá brúnni að skálanum Corryhully Bothy aðeins 3,5 kílómetri eftir góðum vegi. Gangan þangað frá brúnni var því innan við klukkustundar löng og þangað kom ég skömmu fyrir 5:00. Þegar þangað var komið byrjaði ég á því að sjóða mér vatn fyrir þurrmatinn sem átti að vera hádegismaturinn minn. Eftir þann mjög svo síðbúna hádegismat
setti ég upp tjaldið og spjallaði aðeins við það fólk sem var á svæðinu, bæði í skálanum og í tjöldum. Upp úr klukkan 8 eldaði ég mér svo kvöldmatinn og fór síðan fljótlega að sofa eftir það. Þá klukkan að verða 9 hér á laugardagsmorgni 12. apríl. Ég fór á fætur í morgun eitthvað 5:30. Hóf síðan gönguna í morgun eitthvað rétt fyrir 7. Svo ég að verða búinn að ganga hérna í 2 tíma. Frá skálanum góður vegur til að byrja með. Og síðan þegar komið að skarðinu sem þarf að fara yfir að þá smá saman þrengist vegurinn og síðan hverfur hann. Stígurinn upp skarðið bara nokkuð góður en þegar upp skarðið sjálft komið þá meira votlendi, meiri mýri. Ég fór að sjálfsögðu gegnum hliðið góða, hliðið sem ekki hefur neina girðingu. Ef þú kíkir á einhver myndbönd Cape Wrath Trail á netinu þá mjög líklegt að þú sjáir fólk fara þetta hlið og maður vildi það sjálfsögðu apa þetta eftir. Ég var síðan svo heppinn að sjá nokkur hjartardýr, gaman að fylgjast með þeim og hefði alveg getað hugsað mér að staldra aðeins lengur við og horfa á þau. En maður þarf víst að halda áfram. Þetta svona einn gallinn við það kannski að þurfa að ljúka göngunni á ákveðnum tíma. Að maður getur ekki leyft sér svona sama dólið og getur ekki leyft sér að taka einum deginum meira. En já, gaman var að fylgjast með dýrunum þó að ég næði ekki að stoppa lengi. Eins og sjá mátti fór dagurinn svo sannarlega vel af stað og átti eftir að haldast þannig. Hér kort sem sýnir gönguleið dagsins frá Tjaldstað við Curryhöll í Bothy að Tjaldstað við skálan Sjórlæs Bothy, sem stendur við sjávarlónið Loch Nevis. Leiðin lá 2 fjallaskörð eða bílakk á gelísku. Það fyrra í 480 metra hæð og hið síðara í 320 metra hæð. Hér hef ég einnig merkt inn dalinn Glen Desiree en þar tók ég mér gott matarhlé. Og þau myndbandsbrot sem hér spilast gefa innsýn í gönguleiðina fram að þeim stað sem ég tók það matarhlé. Eftir 16 kílómetra göngu og þegar klukkan var 15 mínútur í 1 kom ég að þeim stað við ána Desiree þar sem ég tók mér matarhlé. Ég byrjaði á því að ná mér í vatn til drykkjar og eldunar. Síðan útbjó ég einfalda snúru til þess að viðra svefnpokann, en það nokkuð sem ég geri oftast á göngum sem þessari þegar veðrið býður upp á það. Að því loknu var vatnið fyrir hádegismatinn soðið. Einnig vippaði ég upp tjaldinu þar sem smá raki var í því eftir nóttina. Mottóið hugsaðu vel búnaðinn og búnaðurinn hugsar vel þig á ávallt við. Eftir að hafa matast og slappað af í sól og hita í fallegu umhverfi hélt gangan áfram upp úr klukkan 2. Hér ég kominn að stað á gönguleiðinni sem mér fannst fallegur. 2 litlum stöðuvötnum
sem birtast nokkuð skyndilega milli hárra fjalla. Þessi litlu stöðuvötn nefnast Lochán Mahim. Ég hefði kannski átt að taka það fyrr fram í þessu myndbandi að framburður minn á gelískunni eða skosku gelískunni, svo nákvæmni sé gætt, langt frá því að vera réttur. En mér það vonandi fyrirgefið. Samkvæmt þeim upplýsingum sem ég fann á veraldarvefnum má þýða heitið Lochán Mahim sem vötnin milli fjallshlíðanna sem á, eins og hér má sjá, mjög vel við. Frá þessum fallega stað vorum 3,5 kílómetrar að náttstaðnum við skálan Suðurlands Bothy. Gangað þangað var öll niður á við eftir ágætum göngustíg og einni brú. Hér klukkan orðin 6, 25,5 kílómetri að baki þennan daginn og ég kominn að mínum náttstað. Og þegar þangað var komið var ég fljótur að setja upp tjaldið. Síðan fékk dróninn að fara á loft. Hér má sjá sjávarlónið Loch Nevis og skálan Suðurlands Bothy ásamt mér og tjaldinu til hægri. Eins og sjá má, þá það forréttindi að tjalda á stað sem þessum. Þá klukkan að verða 20 mínútur í 7 og tjaldið komið upp fyrir nokkru síðan. Ljómandi góð ganga í dag. Hér ætla ég að vera í tjaldi í nótt og það getur nú farið þannig að einhver rigning verði. Að minnsta kosti farið að grána hérna yfir toppunum á fjöllunum, en það verður bara það sem verða vill. Eftir þetta stutta spjall við upptökuvélina var komin tími á að sjóða vatn fyrir þurrmatinn sem var næring þessa kvölds. Einfalt, fljótlegt og gott. Síðan hlustaði ég á nokkur vel valin lög í símanum, slappaði af og fór svo að sofa. Ég átti þó eftir að vakna í skamma stund upp úr klukkan 11 þegar það fór að rigna nokkur hressilega, en það var nú bara gott að sofna aftur við regndropa hljóðið á tjaldhimninum. Hér klukkan að verða 6 sunnudagsmorguninn 13. apríl. Framundan var 28 kílómetra ganga sem ég vissi að yrði seinfarin á köflum. Mér fannst því gott að geta farið snemma af stað. Og af stað fór ég klukkan 7 í fallegu veðri og fuglasöng. Veðurspáin gerði þó ráð fyrir talsverðri rigningu, en sem betur fer varð lítið úr henni. Fyrstu skref þessa dags lágu yfir lítið nes. Og þó aðeins var gengið í 50 metra hæð var útsýnið yfir Loch Nevis gott. Á fjöru hægt að ganga fyrir þetta nes, en það var ekki í boði þennan morguninn. Þegar yfir nesið var komið, tók við mýrlendis svæði sem getur verið erfitt yfirferðar. En það var með þetta mýrlendi eins og önnur á göngunni. Þurrkatíð undanfarinna vikna gerði það auðveldara yfirferðar. Hér ég komin yfir þetta mýrlendis svæði og að brúnni yfir fljótið Karnak. Þegar yfir brúnna var komið, settist ég niður og naut fegurðar þessa morguns með hnetublöndu og vatnssopa. Nærri brúnni, þegar yfir hana var komið, sá ég nokkra hirti sem gaman var að fylgjast með og gaf ég mér góðan tíma til þess. Í Skotlandi finnast annars 4 tegundir hjartar dýra: krónhirtir, rádýr, síkahirtir og dádýr. Án þess að vera alveg viss, þá finnst mér líklegt að þeir tarfar sem hér stangast á séu krónhirtir. En ætli það sé ekki best, svona áður en lengra haldið í ferðasögu þessa dags, að skoða kort af gönguleiðinni.
Ganga dagsins byrjaði við Shirley's Bothy, síðan var fljótinu Karnak fyllt í 6,5 kílómetra þangað til stefnt var að fjallaskarðinu Mam Undelen sem liggur í 520 metra hæð. Frá því hélt ég að skálanum Barrisdale Bothy. Lokaleggur dagsins lá síðan meðfram Loch Horn að gistiheimilinu í Kinloch Horn. Gangan meðfram fljótinu Karnak var víða falleg þó hún væri á köflum stígalaus og nokkuð krefjandi. Há og tignaleg fjöll voru til beggja handa og nokkuð tré sem settu skemmtilegan svip á landslagið. Þá klukkan rétt yfir 10 þennan sunnudagsmorguninn og það bil 7 kílómetrar að baki. Hefur nú bara verið farið frekar hægt. Landslagið hérna á köflum býður ekki upp á neinn asa. Hér liggur leiðin framundan. Ég stattur hér í fallegum dal. Hér vel grýtt. Hér nokkuð á trjám og ég nú komin á þann stað þar sem stígurinn ansi góður og vonandi verður hann bara svona áfram sem lengst. En ég þarf að krækja fyrir hornið hér til hægri og labba aðeins innar í dalinn áður en leið mín liggur upp skarð og þá fer ég hérna nokkur 100 metra upp í skarð sem þá vinstra megin hér í mynd. Hér ég komin að klettavegg sem ég hefði vel getað hugsað mér að tjalda við ef það hefði hentað gönguáætlun minni. Og hér ég að verða komin þangað þar sem leiðin liggur upp fjallaskarðið Mam Undelen. Leiðin þangað upp var nokkuð brött en þó eftir ágætum stíg sem létti sporin. Þessi dagur var aðeins kaldari en fyrri dagar og nóttina hafði aðeins snjóað í hæstu fjöll. En eins og þetta myndband og þau næstu bera með sér var leiðin upp fjallaskarðið og yfir og síðan að skálanum Barrisdale Bothy einstaklega falleg, þar sem skýjafarið og birtan settu tignarlegan svip á landslagið. Klukkan 2 tók ég klukkustundar matarstopp í skálanum Barrisdale Bothy. Þar var gott að geta sest niður og elda sér hádegismat við borð í skjóli fyrir rigningunni sem gerði aðeins vart við sig. Eftir það stopp hélt gangan svo áfram eftir lokalegg þessa dags. 11 kílómetrum til Kinloch Horn. Til að byrja með lá leiðin meðfram Barrisdale flóa með sínum hvíta sandi í fjörunni og litlum hólmum skammt frá landi. Á göngunni meðfram sjónum tókst mér að gleyma mér og gekk 300 metrum lengra eftir þessum vegi en ég átt að gera. Þetta var önnur af 3 rötunarvillum gönguferðarinnar. Þær villur voru þó allar smávægilegar án vandræða og ég lét þær ekki pirra mig, leit bara á þessa auka metra sem auka útsýni. Og hér ég að ganga tilbaka inn á réttan stíg og farinn að fylgja leiðinni að Kinloch Horn. Til að byrja með var stígurinn góður en átti svo eftir að verða sein farnari. Mér fannst þetta einn af fallegri hlutum göngu leiðarinnar og núna þegar ég sit við skrifborðið mitt og klippi saman þetta myndband sé ég eftir því að hafa ekki sett drónan á loft. Ástæðu þess að ég sleppti því á göngunni voru þær að það skiptust á skin og skúrir, drónin víst ekki regnvarinn og mig var farið að langa til þess að komast á áfangastað. Og til áfangastaðar þessa dags, Kinloch Horn, kom ég upp úr klukkan 7. Þar var ég svo lánsamur að eitt herbergi var laust á gistiheimilinu. Ég komst því í sturtu,
góða matartilbreytingu og mjúkt rúm.